Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam pen Rongbonghat Cattle Pound along kahumri dam. Bivetji pu alunkan arjan prapjin pen thekpon longpo. Arphek amaholdar kechokche ajok Deithor Deihori arat kesung kachetong. Birta keme, birta keme. Hirjir ketok lapen kehir aning kehang atum aphan isi birta keme. Epi alam pachan nangpu matha pen Karbi Anglong Tourism Department pen patirpi ponsi kevangji There achiklo niphai kre-isi arni kechengsi aphong hirjir kehir kachepate ajaimek padokponpo. Bangso kachepate along kehai abangphu abangphi atum kelongponji anong-e lake kechengsi abangke 30,000 lapen first runners up abangke 20,000, second runners up abangke 10,000. Nanglitum ahirjir kedengponji arni lake There niphai isi pen niphai throksi an. Lapen ketok nangji ahirjir athepi lake Botor Kekur. Tangte nanglitum ahirjir kehir avideo che-record ra Karbi Anglong Tourism Department official WhatsApp number 9387581012 along lo-iknon. Angton pen kachiniji aphan 9365492465 lapen 9365518931 along humri-iknon. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini birta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang Therepo niphai hini arni lakhai ingkoi ra throk Duarbagori constituency keparlo Rongbonghat Cattle Pound along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam ahin pen adim along an kahumri dam. Karbi Anglong Autonomous Council Tax Cattle Pound aron kepathikpon order alo under Silonijan Revenue Circle of Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Harsing Ingti, son of late Bepar Ingti, Village, Rongbonghat, PO PS Deithor, Karbi Anglong, 1st April 2022 to 31st March 2023, amount of rupees 2000, order alo along ketok ateng pen sai klemponlo. Lasonsi Rongbonghat Cattle Pound along Karbi Anglong Autonomous Council Tax aron ateng pen klemdunsi rong cheinong chelong kachirim redet pen ajok rong thengpi thengphrang kacho-e, biri bithung kanohok lapen tovar keter ke-er lapen school ahem kepater dokok ajoksi labangso aron ateng pen klemdunlo pusi pachinipon. Taxation pen superintendent atum isi akehoi si order nangpiji, nanglitum penap Rongbonghat dun nangji, auction do pusi nelitum dak auction do aphan si dak pini na dak vang-iklo. Lapen dak theklonglo dak cattle pound abang non het vang kali ako pen nahok ado. Mate ako kala chainong ko bino chelong no jujam ti dokok ti. Kala. Town along tame traffic asap to disturb dokok ti, bari bithung ka helo lap ti. Kala. La non le pinchong bongbong ta kali. Akai Harsing Ingti ta ene ningkan isi damlo non ako ane taxation list along do, pining ta tender call-etlo apot. Alangli ta call ako long-ikthupo. Lasi rat atum tame la penang atum la cattle pound pu pi abostu ma pajak bujije dolang. Lasi ladak abangke penang atum ke jo akhai nu matha ta atum poisa jongjong churung tap aphan ta pu. Ta kali dak aron fix do ko-an ma kerung nangji. Lapen a-rate do la chainong, abi chainong no, chelong no nangchumri re pulote. Achiklo pupe dam la dana dam la pinangpo lagile latum auction un. Labangso aron lake jongsi achainong chelong ahemphu atum jongsi lo plot pen ajo apor an chiridunde pulote labangso cattle pound along bidamkokpo. Lapen jongsi hithi roi roini pen labangso achainong chelong nanghumri abang ave pulote labangke Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum aphan hodai nangkokpo pusi GB Harsing Ingti pen pherangke athengno klardak pen nangpachinidun. Chingvai lason thelo ilitum rong rup along pameji aphan thengpi thengphrang mir haihui ke-iji la kadokave aphuthak nelitum chingvailo. Mesen besi chingvailo, chedonlo, amatsi ke ente itum upai pulo. Rongber rongthak kachainong dong ke utpat pen jok rong rup along ithiplo, ingthiplo. Jo, lahai kasiksak dokoklo. Amatsi council along damsi Doctor CM sir aphan along chingki damsi nelitum aphan laso kerap cattle pound nangpilo. Laso cattle pound pen aphuthak nelitum council alam asap ta varve. Council atum nelitum aphan ladak ketok ateng pen sika please ke-en, ejon do chainong pen. Ta nelitum laso ateng si en. Sitame la dana kepi, halaso kelana kelahon, halaso adam pen ke nelitum ke 50 toka pensi lason ke-enbom. News report, Karbi Anglong Live. Lamkan arjan lapen lunkan arjan kabonda penta isi methang alun lam kepachan pon angtheklo. Lasonsi non ove kimi atum ahin pen setame Karbi alam arjan lapen alunkan arjan kabonda ahin penang an kachihungdun ta dotanglo. Lasonsi Ding A Pictures ahin pen kedamtang apor pen methang alunkan kepachethang ponji aphan pura isi kechengsi alunkan arjan bonda ponlo. Bangso amen lake Bivetji. Labangso Bivetji alunkan arjan along Karbi Anglong along nongnam kachethang klong cheparjan bangphu Prince Engleng lapen Kiran Ingtipi atum pensi cheparjan ponlo. Bangso alunkan arjan along kelun pon abangphu abangphi lake Elias B Tokbi lapen Manimka Kropi lapen anparta lyrics lapen tunes Elias B Tokbi, producer Elvinson Bey, director Dilip Terang, cameraman Sarmon Terang lapen Sarlot Terang lapen anparta choreographer Priya Teronpi, drone Rakesh Killing atum pensi un-an pen chepaduk pon rintilo. Labangso lunkan arjan akangthim kelang ponji aphan YouTube along damra Ding A Pictures pu a-channel along damlote longpon ikpo. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council aphan medu aphai pabat nangji pu akemang ateng pen jasemet Duarbagori constituency angkang along tame arphek amaholdar inut Martin Tokbi pu abangphu aphan arpu pekponlo. Bonta arpu kipivek abangphu abang sai klemklesi kengsang aso atum aphan hodai koksi non abangke rat aphan kachenek kaholo asonsi alam keklanglo. Arphek amaholdar Martin Tokbi amethang klemklesi amethang amen pen aning kachethe ateng pen Deithor along inut keche aso Hun Jaiswal lapen Deihori anat Badu Jaiswal pu atum aphan arphek kepanamji aphan sub contracts piponlo. Bonta Dadu Jaiswal abang kedamtang aningkan ahut tebok terai kedo jasemet Deithor lapen Deihori malom kedo arphek kachotiki arat atum ningkan isi angbong prengtu thekthedet pura penang an atum aphan ke ketheng kechok hormu hortar bai keponpi lapen extremist a-case pabonsi aduk inghoilo pusi kephovek atum pen nangchethandun. Lapen Hun Jaiswal abangke mesen pusi kepho atum pen ta thanpon. Arphek amohor Dadu pu nangliphan hempondetsi nangliphan nangketheng pu laso aputhak rat aphan than pachini ma? Ko-an ahok laso alam? Ko-an ahok? Dam choi nangplok-et nangliphan nangketheng pu labangso aputhak ko-an ahok than pachini ma? Neli ke ahok ke tang thandet pu he. Nelitum dak Klebonkhar along sajun vanglo. Sengera Hotel. Sengera Hotel sajun vanglo. Amat bai pen vanglo. Aphi ke Dadu abang hala Jari Kiling pu chini ke di nangtum. Lasi Jari Kiling pen Dadu abang Jari Kiling aphan dam-etlo. Amatsi gari pen vanglo, nephan nangthekloklo, Sengera Hotel along. Amat lapen ako nephan theklok. Lason ita do, ita chet pen dak meso dopik dei, meso dopiklo, anke meso dopik aso ita chet pensi dak neliphan nang, ne nangtheng nangthengthe he. Dak na nangbilo. Ne nangtum nangdo nangpo. Apreng abangke 16,000. Mane suri krethrok. Si nephan nangpondetlo, aning ikute chingki chingvai penlo. Chingki chingvaidet pen aphi ke, kopiloma, ajo penang an neli nangkatlo hadak pen. Dak Monalisa. Monalisa pulo, Hotel along an. Hotel along an nangkatlo. Anke aphi bai hum thom vanglo. Bai hum thom vanglo. La Hun atum akorte Dolot pu abang do. Dei, Dolot pu abang do lasi. Labang ako nephan nangponthudetlo. Neli kethok atum pachek si. Nangpondetlo hadak hem nangbikoklo. Nangbengcheklo he. Ko neli ta ahut pen preng do ta doji abang ta elong nangkelongji ta doji. Laso jo, amatsi. Laso alam pen kali setame aphi abangke laso bike nangtum pondet pu nangkarju abangke alam abangke ahoklo. Kecheng abangke nelitum jirpo hisap pen alang vanglo, amatsi bike nangbonai pipon tha pamane lodun plot. Aphi abangke alang bonaidet pen melo, vekbomlo alang. Aphi abangke nephan nangthanthe si alang abang non abangke jordet pu neli birta chelonglo. Lasi laso aphi pen abangke non abangke neta bike alar abang neta nangkokpo. Bonta lapu Dadu Jaiswal abang pherangke athengno kaningjedun ateng ke, neke ne dai ave, hun Jaiswal atum alongsi kam choklemdun chot. Ne ahoklo, inut banghini a-Karbi atum aphan pasunglo. Seta hun a-ik nangketoisi neke klemchot. Lapen hun along kam keklemdun atum aphan Karbi aningsopi atum aphan cholangremdet ta dolo puta nangthandun. মহলটো এই বছৰটো মাৰ্টিন তকবি। মাৰ্টিন তকবি। আন বছৰটো? চেঞ্জ হৈ থাকে, সেইটো আৰু মানে কোনো হেৰি নাই, নিৰ্দিষ্ট হেৰি নাই। মই মালিক নহয়, মালিকটো হৈছে সোণ জয়ছোৱাল। আজি কাৰ্বি মানুহক বান্ধি থৈছে, কিবা থৈছে, তেখেতৰ ঘৰত গৈ, তেখেতৰ ঘৰতে কামটো হৈছে। তেখেতে অৰ্ডাৰ দিছে মানুহজনক ধৰ, মই ৰাখি থ'বলগীয়া হৈছে। তেখেতৰ অৰ্ডাৰ মতেহে কামটো হৈছে। কাৰণ পইচাটো মই নাপাওঁ, পইচাটো পায় সোণ জয়ছোৱালে। বিদ্যা সিং তেৰণ বুলি ল'ৰা এজন আছে বালিগাঁও, ৰংচান্দিত। হয়, হয়। তেখেতে গৈছিলেগৈ, পইচা লেনদেন আছে, মোৰ লগত লেনদেন নাই। পইচা পায় সোণ জয়ছোৱাল। News report, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Rongpur Bey arong kacheleng atovar pini arni anta kemesen atovar kavedet ajok hadak kedo arat atum kacheleng kesung pen jok un-elang pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Nilip ahavar Rongpur Bey arong kedamtang 1995 aningkan malom pen rong chokim ponlo. Seta labangso arong aphan kemesen atovar pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen selam pipon thekthelang. Panjan Bongthe Rongpi arong pen Rongpur Bey arong an ajak keding kilometer 3 an dojilang. Monit akai along rong chokimdet aphi lote kechengsi ke tovar mesen nangji. Karbi Anglong Autonomous Council atum kaprek kachingthur ason le pipon thekthe setame aphrangsi ke tovar henlo. Tovar mesen pulote rong arat atum aning arong ponji. Lasi non haladak kedo arat atum pen Rongpur Bey arong aphan prapjin pen isi kemesen atovar kaselam piponji aphan kachiningri alamthe chepaklangdun. Laso aphansi aphong aphong MAC kilik ahut ta tovar mesen longdunji mene pusi vote jok pen pahaidun bomlo. Seta angthek abang ke zero. Lapen anparta Nilip arat aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum isi kakhinde asonsi thekponlong. Athe kedamtang ningkan 30 pen pini arni anta Nilip ahavar aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen EM arpu pekponpelang puta pachinidun. Ningkan lo, dak Pobitro sir MDC kethurcheng aningkan pen ta nelitum la tovar si kehangdun alangli pabotai hini anlo alangli kehang ke nelitum aphan nangkelang at laso bangso tovar abang thangta nangkelang nelitum chetheklongle. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Therepo niphai 1 arni Assam Public Service Commission mate APSC ahin pen Combined Competitive Exam mate CCE preliminary asatlang ketokponji arni pangdakpontanglo. Isi arsikjit pen kepachinipon alamthe competitive exam lapen government avoreng aning kehang abangphu abangphi atum aphan Assam Public Service Commission mate APSC ahin pen kedamtang arni government ahin pen kaprek kaprek asai kam along voreng anghoi kepaklangponji aphan advertisement kepaklangpon padolo. Labangso advertisement along ACS, APS pen danglok ongdung avoreng anghoi paklangponlo. Kadokave pangrumpet pen 913 anghoi paklangponlo. Labangso avoreng anghoi advertisement kepaklang pen Assam alongri along kethek kere ariso ejang atum sitame amen chethapdun rintilo. Labangso amen chethapdun-et pen non There niphai 1 arni abangke Assam Public Service Commission ahin pen preliminary asatlang ketokji arni pangdakponlo. Satlang ketokponji arni lake There niphai 26 Bhomkuru arni si hotponlo. Labangso asatlang ketokdunji aphan roll numbers abangke There niphai 4 arni pen lakhaponpo. Lapen admit cards abangke There niphai 6 arni si APSC a-website along pi pajirponpo. There niphai 26 Bhomkuru arni ketokponji APSC preliminary ningkan 2022 asatlang abangke pangdeng hini si petokponpo. Isi abangke adap porphai 10 pen porphai 12 an lapen adunthu angdeng abangke porphai 2 pen arni kangsam porphai 4 an. State Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo.